Mal, amigo, me estoy muriendo. Me irritan los ojos. No voy a ir a buscar ramas allá a todas las oscuras. No se ve nada, gente. Haciendo fogata. Miren dónde nos tenemos que... Se llevó. Estamos yendo a buscar ramas para hacer una fogata. Se apagó, gente. Se apagó y se prendió de repente. Buscando ramas. Che, ¿alguien me ayuda a llevar esa? ¡Viene la Llorona! ¡Corran, no morimos! ¡Corran por sus vidas! ¡No llegamos! Se apaga. Ay, amigo, me duele. Tengo papel, lo hago bollito. Ahí lo tira. Ahí va a prender, eso prende. Va queriendo. ¡Ah! ¡Se apagó la luz de la nada, gente! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Tenemos fogata! ¡Dale, campeón! ¡Dale, campeón!